Мариям жагордеген орысқызы, он алты, он жетіге келген кезі. Қазаққа дудар деген ғашық болып, сондағы Мариямның айтқан сөзі. Сен ұшын тұдым, шіркен ай дударайым, дудым ай. Дударайым, дудым, бір сен ұшын тұдым, шіркен ай дударайым, дудым ай. Дударай ак боса жендедің бе, жеріңе уақта айтқан келмедің бе, жеріңе уақта айтқан келмей қалып, Мария затор іздеп сендедің бе. Сен ұшын тұдым, шіркін ай дударайым, дудым ай. Дударайым, дудым, бір сен ұшын тұдым, шіркін ай дударайым, дудым ай.